Druk. Preparashonnan ta den full swing, hopi kos di atendé, hopi kos di regla. Mi mes a kaba yega ayera pa mi duna un man na e team organisadó ku ta hasiendo tur e preparashonnan, pero tur kos ta kanando bon, tur kos ta kanando op schema. Nos ta bezig ta atendé tur e detayesnan, puntjes op de i, pa tantu e bishita komo e klínikanan i tambe e partido amistoso ku lo tuma lugá otro siman dia 20 di mei. Mi ta kere am pueblo di Kòrsou tur e ta ansioso, lo bai tin un meet and greet òf so ku e aki? Meet and greet no di e forma ei, pero durante e klínika si di mes e muchanan ku ta partisipá na e klínika, nan si naturalmente por mira nan hungadornan preferí ku lo tambe lo ta presente na e klínikanan aki. E bishita ta un bishita hopi kòrtiku, pues nos ta purba di hinka mas tantu kos posibel den e bishita aki. Pues un meet and greet den su totalidat lo ta un tiki difísil, pero nos e parti organisatorio ta bezig ta sòru eigenlijk pa sa tur e detayesnan. Eigenlijk e meet and greet ta dia 20, kaminda tur hende por bai Sentro Deportivo Kòrsou, Stadion Virgilio Hato, kaminda mira tantu Ajax selekshon komo e team di Kòrsou den akshon. E team di Kòrsou ta poniendo bon, tur e nòmbernan ta konosí. Nos a traha riba dje Ligrek Fer, ruman di Leroy Fer na Hulanda ta esun persona ku ta hasiendo e parti di scouting pa nos. Nos tin 12 nòmber di hungadónan ku ta hunga na Europa i tambe nos tin reforse di Jong Holland aki na Kòrsou. Pues e ta bayendo bon, e hungadónan ki tambe ta yega otro siman, enton nan tambe lo bai tin un training konhuntamente huntu ku otro pa e ora ei prepará nan mes pa e partido di djabièrnè.